Yang alhamdulillah kita sudah sampai ke hadis yang ke-773. Mangkin lanjutang membahas hadis yang ke-774. Qalal muhadditsu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iffu an nisa'in nas, ta'iffu nisa'ukum, wa birru aba'akum, tabarrukum abna'ukum. Wa man atahu akhuhu mutanassilan, falyaqbal dzalika minhu, muhiqqan kana aw mubtila. Fa in lam yaf'al, lam yarid 'alal haud." Manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah sekalian, "Iffu an nisa'in nas." Ndaq doang girang ganggu seninen batur. Oh. Ndaq girang ganggu seninen dengan. Ya, unin niki hadis niki. "Ta'iffu nisa'ukum," maka istrimu akan menjaga dirinya. Lamun dengan ndeq girang ganggu seninen dengan, seninen te senun yang tao jaga diri. Laguq lamun dengan girang ganggu seninen dengan, ini gambaran jamaah, maka jangan harap istrimu akan setia. Maka ie je perbuatan semamaq, ie senah perbuatan senine. Niki hadis. "Birru aba'akum," berbaktilah kepada bapakmu, kedua orang tuamu. "Tabarrukum abna'ukum," maka anakmu akan berbakti kepadamu. Nah, niki cerminan. Lamun ganti anak tegirang bengel, kemungkinan ite laeq bengel teleq inaq amaq. Lamun anak tegirang penurut, berbakti jok ite, berarti ite laeq bakti ojok inaq amaq. Ya ampun, "Birru aba'akum," berbaktilah kepada kedua orang tuamu, maka anakmu nanti akan berbakti kepadamu. Oh. Ini kecerminan. Kembe anak sakana bengel lalo, kembe anak sakana kepengkung lalo, harus mengevaluasi diri ite selaku dengan toaq. Ite berembe ntan ojok inaq laeq, ite berembe ntan ojok amaq laeq. Nah, niki. Ya ampun, hadis niki menggambarkan lamun mele anak tebakti, ite endah harus tebakti ojok inaq amaq. Laguq lamun tedurhaka, lamun tebangga ojok inaq amaq, maka inaq anak teraq nu yang bangga atau yang durhaka ojok ite. Nah, niki. "Wa man atahu akhuhu mutanassilan falyaqbal dzalika minhu." Sai-sai sopoq dengan dateng ojok semeton jarin tunas maaf. Tunas ampun maaf. Artin ite lalo wah dengan ampun maaf. "Falyaqbal dzalika minhu," maka hendaknya kau terima maaf saudaramu itu. Ite saq telai, tendeng maaf penuh, tepinge maaf. "Muhiqqan kana aw mubtilan." Apakah posisi kita nu dengan benar atau kita salah? Dendeq teman salah, wajib te lalo endeng maaf. Anu kenaq te doang, laguq ente saq lalo nyusul. Ite bejulu endeng maaf niki. Itulah perbuatan akhlak yang terpuji. Apakah ite nu kenaq atau salah, yang penting ke lalo endeng maaf. Niki hadis yang mengajarkan, jamaah sekalian. Laguq, nah ini yang paling sulit. Nah, cara-cara seperti ini kadang-kadang karena ite lueqan gengsi, lueqan egon. Leq laloq din sai lalo endeng maaf, walaupun saq posisin kena. Padahal perbuatan niki di dalam hadis dikatakan bahwa dengan-dengan saq girang lalo tunas ampun maaf ojok semeton jari, yang kena ataupun yang salah, perbuatan niki adalah merupakan perbuatan mulia. Fa in lam yaf'al, sai-sai dengan ndeq girang beng dengan maaf. Sai-sai dengan ndeq girang maapang dengan. Lam yarid alal haudi, maka orang tersebut tidak akan mendapatkan telaga. No. Araq telaga eraq teparan haud. Laguq lamun tiang pelungguh sami sering sebut dengan Telaga Kal Kausar. Telaga Kausar niki telaga Rasulullah, saq salaq sopoq umat Rasulullah yaq mauq minem leq telaga nu dengan-dengan saq girang maapang kesalaqan batur. Laguq lamun araq dengan, wah, tedatengin tendeng maaf ndeq mele. Apakah ia leq pihak benar atau salah? Inget besen Baginda Rasul, dengan senun eraq ia saq ndeq ndait telagan Rasulullah. Ndeqne mauq nginem. Ndeqne man nginem, dait tetaoq telaga senun ndeqne dait. Lamun dengan girang laloq jari dengan pendendem, ndeq girang maapang batur. Walaupun saq kena ite, nie salah, atau lebih-lebih ite salah, nie kena. Laguq dengan saq kena nun dateng beme endeng maaf jok ite, mun segerah te ndeq maapang, padahal ite salah. Haten ite doang leq pihak benar, ketika orang lain minta maaf, besen Baginda Rasul, maka ia termasuk orang yang akan mendapatkan telaga Rasulullah untuk meminum air. Sai-sai mauq minem eraq leq padang mahsyar niki. Waktun saq tebangkitang leq kubur niki, jamaah sekalian, mauq minem leq telaga, leq haud Rasulullah nu, ndeq teaq tican, napi aran, ndeq teaq tican haus untuk selama-lamanya. Nah, niki kelebihan. Ndeq teaq tican haus, ndeq teaq tican mele nginem. Nah. Hadis yang ke-775. Allimu auladakumus sibahah war rimayah wa ni'ma lahwul mu'minati fi baitiha mikzal. Wa idza da'aka abawaka fa ajib ummaka. Allimu auladakum. Ajah anak jarinte senu, ya besen Rasulullah. Ajarlah anak-anakmu as-sibahah war rimayah, berenang dan memanah. Ternyata searan olahraga niku leq zaman Rasulullah, jamaah. Base Rasulullah, ajah bije jarin adeqn jari dengan terampil, adeqn sehat lahir batin. Bahkan leq dalam hadis niki tesuruh tajah adeqn saq tao muter, adeqn saq tao berenang. Wan senun tesuruh tajah adeqn saq tao memanah. Memanah. Karena gunane ndeq lah kena ajah bije jarin adeqn saq tao napi, main bal, ndeq naraq zaman Rasulullah. Adeqn saq tao main gansing, ndeq naraq. Adeqn saq tao main napi. Pokok sejenis keterampilan niki saq araq laeq, yakni berenang dan memanah leq zaman Rasulullah. Dan tunggang jaran endah. Tunggang jaran sambil memanah. Arti keterampilan silaq. Adeqn saq tao terampil, lamun ceket memanah, lain ndeq naraq istilah ajar anak-anakmu untuk pande menembak, karena ndeq naraq bedin lain leq zaman Rasulullah, yang ada adalah panah. Maka kita kiaskan, mangkin boleh anak-anak kita ajarkan memanah, boleh anak-anak kita mengajarkan segala macam keterampilan sebagai bekal untuk mencari hidup di dunia. Nah, ini. Terus, ni'ma lahwul mu'minati fi baitiha mizhar. Sebaik-baik permainan untuk kanak nine leq balene seno, yakni mizhar. Nyesek, jamaah. Uni leq dalem hadis niki memintal benang. Nyesek. Sebaik-baik perbuatan dengan nine leq balen, yakni lamun dengan nine wah tao nyesek. Nyesek no pintal benang menjadi kain. Mun dengan nine. Ternyata nyesek ni memang diajarkan. Artin keterampilan silaq. Adeq saq araq tao bakat bijejerin. Kita kiaskan, lamun laeq araq istilah nyesek, lamun mangkin istilah bejait. Ampun tiang sering tiang sampaikan, araq sopoq ndeqman kesampeang leq madrasah pelungguh sami niki, adeq berembe enten bijejerin subun oleq madrasah tao potongang ediq kelambi. Ndeq jaq tao potongang dengan kelambi, menen-menen potongang ediq keluargan kelambi. Artinya keterampilan. Supaya dia bisa jahit, dia bisa potong baju, dia bisa membordir, dia bisa menyulam. Nah, ya kal, ternyata leq zaman Rasulullah, bijejerin lamun nine paling bagus pegawean, yakni memintal benang. Artinya nyesek piaq kereng, piaq napiaran, piaq-piaq bakal untuk dijadikan kain. Terus, leq dalem hadis niki, "Wa idza da'aka abawaka fa ajib ummaka." Lamun ne dengah anak-anakku, lamun tempoh isiq inaq amaq secara bersamaan. Hafiz unin inaq, Hafiz unin amaq, Alwan unin inaq, Alwan unin amaq. Pokok inaq amaq tengempoh laguq bareng ngempoh. Unin leq dalem hadis niki, "Fa ajib ummaka." Saq paling julun tetuntuk atau ulahang enu inaq. Tempoh te siq amaq, tempoh te siq inaq. Ane mbe yaq kepejulu? Uni leq dalem hadis niki tesuruq tetuntuk inaq tepejulu. Lalu pete boyaq inaq julu. Oh, inaq ngempoh baruq belai julu jok inaq. Wan senu baruq tepelai jok amaq. Niki kaitan tentang berbakti seorang anak kepada kedua orang tuanya. Ya ampun laeq salah sopoq sahabat Rasul beketuan jok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sai taoq kaji bejuluan bakti?" Rasulullah menjawab, "Ummuka, ibumu." Wan senun, "Ya Rasulullah, sai?" Di mata anak-anaknya, yakni kebaktian seorang anak telu tingkat dibanding. Ya ampun, dat doang tesurut lamun nistet nuntuk. Apa unin te tesuruq siq inaq, alus manis enten te bejawab. Adeq ndeqman sempat solah obare siq inaq. Adeq tesuruq beroas, mati, adeq ndeqman araq mungkin penyebab solah dan toto inaq kena. Nggih, bareh julu. Ndeq dengereng. Unin leq dalem Al-Quran, "Fala taqul lahuma uff." Jangan sekali-kali kau berkata, "Ah, mecak doang ternyata." Itu sudah neraka buat anak. Mecak. Dene teman ngileng bebalik. Atau dende teman ya nuntuk saq ndeq iya, baru temecak doang tesuruh isiq inaq, itu merupakan neraka buat anak-anak. No. Mecak te doang. Fala taqul lahuma uff, ndaq doang. Temecak, ngereng lamun tesuruh isiq inaq amaq. Ini kaitan tentang bagaimana cara berbakti seorang anak kepada orang tuanya. Hadis yang ke-776. Amalul jannatis sidqu. Sopoq amal perbuatan yang menyebabkan seseorang dimasukkan ke dalam surga, as-sidqu, berkata benar. Berkata benar, jujur. Sadaqal abdu barra. Apabila dengan nu sudah berbuat benar atau jujur seorang hamba, barra, maka ia telah berbakti, telah berbuat baik. Baru berkata jujur doang dengan senu termasuk dia telah berbuat baik. Wa idza barra amana. Lamun dengan wah berbuat baik, maka ia cirin dengan beriman. Wa idza amana dakhalal jannah. Ingat, lamun dengan beriman, maka ia pasti akan masuk dalam sorga. Nah, iya sangat sulit, jamaah. Yang pembese Rasulullah laeq araq sopoq sahabat kebejat. Minem, maling, peninen, penipun, ndeqn wah sembahyang, ndeqn wah puase. Pokok luar biase wah. Isiq kebejat. Sopoq jelo mele tobat. Mun nunas jok Rasulullah, "Ya Rasulullah, nunasang melen tiang tobat. Dose salaq lueq lalo. Ndeq kuah sembahyang, ndeq kuah puase, ndeq kuah bezakat. Tetep nginem minuman keras. Tetep ke menjadi seorang penipu, perampok, pencuri. Pokok ape wah gawe dengan maksiatnya doang wah gawe." Napi base Rasulullah, jamaah sekalian? Rasulullah nu ndeq sili, senyum. "Oh, enggaq ngendeng jok kamu lamun mele tobat," base. Ndaq berhubung. Ndaq girang bedaya. Jangan kau bohong. Itu saja. Mikir sahabat niki, "Yo, sangkaq ne muraq lalo, no." Hanya jangan kau bohong, hendaknya kau berkata benar. Masa tulak mikir, kemuraq daran tobat tu ni. Padahal aku ni pemaling, perampok, pencuri, peminum-minuman keras. Munggaq nuni kebaraq jok Rasulullah, munggaq nuni suruh, dendeq girang bedaya. Uleq. Dateng kumat penyakit. Lalu maling. Lampaq maling mikir ni saq bejanji jok Rasulullah. Aku kelo maling. Bait misal sepindengan nane. Mun bedait kance Rasulullah. Teketuan kesiq Rasulullah. Ape pegawean Dewi Bia? Ape ya kuni? Sementara anden aku kene ndeq kuah maling, berarti bedaya. Wah burung, burung maling. Tepalaq dendeq bedaya. Terus mele minum minuman keras. Demen baru ne pekok ke belong boton senu, mikir ni saq bejanji jok Rasulullah. Teketuan siq Rasulullah wah nginem, sementara aku nginem. Ape uni ke bejawab? Besuruq dendeq bedaya, burung nginem. Semenuan juaq, segala macam yang gawe saq salaq, ndeq bani. Gara-gara dendeq girang bedaya. Enggak doang pengen dengan Rasul. Ternyata luar biasa. Akibat disuruh untuk berkata benar, jangan bohong. Nah, no. Maling ndeq tao, minem ndeq tao, ngerampok ndeq tao, kembe? Bareh papan saq teketuan siq Rasulullah. Apa nike bejawab? Sementara waktu bejanji, ndaq girang bedaya, ndaq girang bergugung. Nah, niki efek daripada orang yang sering berkata benar dan tidak berkata bohong. Wa amalun naril kadzibu. Perbuatan saq nyebapang dengan tama leq dalem api neraka, yakni al-kadzibu, dengan girang berugung, bedaya. Ni salaq sopoq sebab dengan tetamaq jok api neraka. Wa idza kadzaba abdu fajara. Apabila sopoq panjak girang biasa ngeding berugung, bedaya, maka panjak seno termasuk fajara, dia fasik. Taun dekenang fasik niki dengan saq girang gawe dose beleq. Ie aran fasik. Minum minuman keras, ie aran dose fasik namanya. Lamun dengan fasik jamaah sekalian, ndeq ne sah jari saksi. Nenu keberat aran dengan fasik niki. Dengan saq girang gawe dose beleq no ndeq ne sah jari saksi. Yang berbuat fasik. Salaq sopoq perbuatan fasik adalah berkata bohong. Wa idza fajara kafara. Sai-sai girang fasik, berbuat dosa besar, kafara, maka ia termasuk dengan kafir. Dengan kafir jari. Kenapa dikatakan kafir, jamaah sekalian? Kafara niki orang yang tertutup kenen kafara. Orang yang tertutup dari kebenaran. Wa idza kafara dakhalan nar. Lamun tuah jari dengan kafir, maka ia sudah dipastikan masuk ke api neraka. Nauzubillah min zalik. Nah. Terus hadis yang ke-777. Alaika bitaqwallah. Hendaknya engkau menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Fa innaha jama'u kulli khair. Karena saran dengan bertakwa niki ia taun terkumpul setiap kebagusan. Wa alaika bil jihadi, hendaknya kau menjadi seorang pejuang, berjihad di jalan Allah. Fa innahu rahbaniyatil muslimin, karena saran dengan berjihad, berjuang di jalan Allah adalah cara mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Rahbaniyah niki adalah cara kita mendapatkan kemuliaan dari Allah. Wa alaika bizikrillah. Nah, malik niki hadis. Hendaknya kau sering berzikir kepada Allah. Wa tilawatil kitabillah, dait sering-sering kau membaca Quran. Fa innahu nurul laka fil ardi. Karena dengan saq girang zikir jok Allah Subhanahu wa taala, ingat jok Allah Subhanahu wa taala, dait sering membaca Al-Quran, akan menjadi cahaya baginya di dunia. Oleh dunia, ia tican cahaya sampai di alam kubur. Wa dzikrul laka fis samai, akan mendapatkan kemuliaan di langit karena dicatat menjadi hamba-hamba yang berzikir, hamba-hamba yang ingat kepada Allah, hamba-hamba yang terus membasahi lisannya dengan membaca Al-Quran. Dan jagalah lisanmu. Tesuruh tejaga unikanan te, jamaah. Ndaq doang sugulan unikanan saq ndeq bermanfaat. Illa min khairin, kecuali saq solah-solah doang tesugulan. Mbe buktin? Ya, berkata dengan benar, berzikir, berwirid. Anden tende tao ucapang saq solah-solah leq badan manusia, lebih baik diem. Tedoq wah. Lebih bagus tetedoq. Jangan, peliharalah lisanmu dari hal-hal yang menyebabkan kita berbuat dosa. Illa min khairin, kecuali kalau lisanmu itu terus mengucapkan kebaikan. Fa innaka bidzalika, karena sesungguhnya perbuatan-perbuatan itu taglibus syaitan, akan mengalahkan setan. No. Saq nyebapang setan niki kalah apabila dengan berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap detik, setiap saat. Kedua, sering-sering baca Al-Quran. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kari sekeq. Hadis yang ke-778. Alaika bihusnil khuluqi. Hendaknya kalian memiliki, mempunyai akhlak yang baik. Wa tulis samti, dan perbanyaklah diem. Oh, ada dua. Tesuruq bertingkah laku bagus, berakhlak bagus, dait lueq-lueqan dan teteduq. Wa tulis samti, perbanyaklah diem. Fawalladzi nafsi biyadihi, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, ya pesan baginda Rasul. Ma tajammalal khalaiqu bimithlihima. Karena tidaklah menjadi hiasan seorang panjak melainkan kedua macam tersebut. Mbe ie termasuk perhiasan dengan Islam, dengan mukmin, ketika berakhlak bagus, dait lebih banyak dia diam. Karena dengan diamnya itu lebih bagus daripada lueqan raos, laguq ndeq naraq kenen, lebih bagus tediam atau teberzikir. Ma tajammalal khalaiqu bimithli. Eleq sopoq dengan nu akhlak yang bagus dan diamnya seseorang itu adalah perhiasan keduanya. Ya, termasuk hiasan buat orang-orang mukmin. Namun dengan saq kuat lalu dan teduh, kadang-kadang kita segan untuk menegurnya. Artinya dia lebih banyak berwibawa. Ndeq napa kedep dengan. Lain teduq kedep, dait teduq karena memang dia fokus menjaga diri dari ucapan yang tidak benar. Lamun kedep niki jaq arti ndeq sapang batur. Tulahang siq batur, ie antene ngewaq-ngewaq galang bulan. Etem merocak lalo endah, mocak lalo endah. Ini kadang-kadang mocak kerotok sempi. Mbe kenen mocak kerotok sempi niki, ngerasaq kerotok. Mbe kenen ngerasaq kerotok? Dengan saq leq bale jaq kegerasaq. Leq luah jaq kegerasaq. Mohon maaf. Laguq leq bale jaq kedep. Biar ngerasaq kerotok. Laguq, ya, saran tipe-tipe dengan, nggih. Laguq maksud hadis niki, dengan saq lueqan dan diam niki menjaga diri, menjaga lisannya dari ucapan-ucapan yang tidak baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.